hai lam sago ani o blogo ngi tini ki seng sok paijak ani ma basani dress paina hanai jeng tabuk bini manai nai tongayo dukano bobo jamna bobo saya hanai ngi kaisak mangkha kaham ngi tabuk o jagani a dukandar ta kari phunugui tongo songno rok nai tongni ano video je paisa. Good morning. Good morning, Papa. Okay, Mama. Tao ke bono dress sokani pai kya bini ma ngai tao ke bono juta rokani jono as yang smart ke phung tong ma kari ko rengman ano strai le ano bo samara sa tao ke bini ma bono dress sokanai pin tipi nokui tam tu khana ji ang meo dogan pai te ke ready khai no tini da asisin thana honoi tao ke bono moza rokani jono bono juta rokani jongo ta tati phapat bono school talangna hanai abon bagai nge abo bini khom sik nai thok suko naiga diko oma hai khom tam bagi ma ke chin ro ma hai sinari khom belanya kabang ma chonga chok khom tongo nge bini bis nai chonga nai ma tong khom ang nge ok khom kyang no boni kholi ro horo bini ma kholya a thok sa ga na nai Papa, mama ni mola kari kono ito juta sini white pai jawi aku. Itu ya, Ma? Tahu ki mau sekolah sekolah ye bunyi program surung kai ko. angke prong rok pai le kisa borok khudrok bujang hanai khudrok bolai kya tai bini friend chong bai tai o jaga ni jotto bini friend chong tai bi student jotto group fi rok ke khudrok bolai kya so video no sa no kisa please like khai na bagai so am suno ham bai video nai tong man bagai.